Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no Meej Yim tseem ho tau rov qab los ntsib nej los dua thiab yom. Tam sim no tshav kub kub heev zaum hauv kev ua si na. Peb caum caum daiv ib hnub ces caum tsis los daiv thiab ces los zaum no tos cov phooj ywg thiab peb tug me kwv yom. Ces kuv yuav los teb rau ib tsoom phooj ywg, qhia rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws hais tias kuv lub xov tooj nws tau tag maj zoo li no na. Ces kuv yuav tsis tshua tuaj rau saum YouTube lawm, ntshe tej zaum yuav tau me lub hlis thiab mam li yuav tau lub xov tooj tshiab tshiab ces mam li ua tuaj rau nej sawv daws tau pom thiab tau saib dua yom. Ok, ces tag zoo li no na. Ces tag ncaj lub nrab no thiab yom, ncaj puag hauv no ces nws dub dub, xuas tsis pom dab tsi yom. Ok, ces kuv yuav thaij qhia rau ib tsoom phooj ywg tias tej zaum kuv yuav tsis ua video thiab tsis tso nkauj tawm tshiab tshiab lawm na, ces ntshe tej zaum yuav tau ib lub hlis li thiab kuv thiaj li muaj lub sij hawm los ua video thiab yom, thiab thaum ntawd thiaj li nrhiav tau nyiaj yuav dua lub xov tooj tshiab na yom. Ok, lub kuv tab tom muab thaij kuv ntawm no ces yog kuv tus kuv lub xwb, kuv yuav thaij ib me me no qhia rau ib tsoom phooj ywg hais tias kuv lub xov tooj nws tiav lawm na. Twb yog hnub no khwv haus no ntau thiab ces nws ho ntog thiab kuv tawm tej ntog zov tais tag tas na. Nws tseem xuas qhib tau nkauj thiab taws tau teeb xwb, hu mas hu tsis laib li lawm. Thaij me li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb yom. Tam sim no nyob ntawm kev no tshav kub kawg nkaus li. Hnub no tshav ntuj nrig kho siab kawg nkaus li. Xov tooj tag zoo li no na. Ces ib tsoom phooj ywg nej pom kuv cov video thiab ces ho pab txhawb nqa kuv tus channel rau kuv thiab, los pab nias lub pob liaj thiab nias lub tswb yom. Ces kuv zoo siab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb mam sib ntsib dua Meej Yim zaj video tawm tshiab.